Alhamdulillah, rupanya ini para peserta dan para penonton ini sudah semangat ya untuk mengikuti. Siap ya? Yo. Baik, yang terhormat PLT Asisten Pemerintahan dan Kesejahteraan, Bapak Muawi Arifin, SSTP MM, yang kami hormati, PLT Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, Bapak Eko Setiawan, yang kami hormati para dewan juri, yang kami hormati sekretaris, para kabid, Bapak Ibu guru pendamping, dan yang saya cintai dan yang kami banggakan, para peserta pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2025. Yuk, tepuk tangan semuanya. Baik, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, atas segala limpahan rahmat, nikmat, dan karunia-Nya pada hari ini, Senin, 13 Oktober tahun 2025, kita dapat berkumpul bersilaturahmi pada acara Tes Talenta Pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2025. Dan mengawali acara ini, marilah kita buka dengan pembacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, marilah kita menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Hadirin dimohon berdiri. Hadirin disilakan duduk kembali. Bapak Ibu yang kami hormati, selanjutnya marilah kita menundukkan kepala seraya berdoa, memohon ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, teriring harapan semoga acara ini dapat berjalan dengan lancar dan memberikan kebermanfaatan bagi kita bersama. Doa akan dipimpin oleh Bapak Andri Kurniawan. Disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Marilah kita membaca sholawat untuk permulaan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma shalli ala Muhammad. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا الله، يا ربنا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من أهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مدبر دبر، يا ميسر يسر، يا مسهل سهل. سهل أمورنا، بلغ مقاصدنا، واقض حاجاتنا، واشرح صدورنا، وتمم مشروعاتنا، وبارك أولادنا وأرزاقنا وعلومنا، وكل ما أعطيتنا بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعاءنا بحرمة الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Bapak Ibu yang kami hormati, selanjutnya marilah kita ikuti bersama sambutan Bupati Bangkalan yang akan disampaikan oleh Bapak PLT Asisten Pemerintahan dan Kesejahteraan Setda Bangkalan. Dan sekaligus mohon berkenan untuk membuka secara resmi acara tes talenta pada hari ini. Yang terhormat Bapak Muawi Arifin, S.STP, MM, disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera buat kita semua. Adik-adik, sehat semua ya? Bahagia ya? Semangat ya? Cek. Semangat demi apa? Demi Bangkalan. Iya. Semangat demi Bangkalan. Yang Yang kami hormati Bapak PLT Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, Bapak Eko Setiawan, ST, MM. Yang kami hormati Bapak dan Ibu Dewi, Bapak Pramuka Atmaji, seniman ini beliaunya Jawa Timur. Biasa, alhamdulillah, beliau hadir, bisa hadir secara pribadi pada kesempatan hari ini. Yang kami hormati Ibu Fariska Indra Permana, S.Pd., M.Pd. Bapak ya, Bapak Fariska Indra Permana. Ini dosen UTM. Mohon maaf. Dosen Seni Budaya Universitas Trunojoyo. Yang kami hormati Ibu Lia Fitriah. Ini beliau berprofesi sebagai tenaga pendidik SMPN Negeri 1 Kabupaten Bangkalan. Beliau dipercayakan sebagai dewan juri pada kesempatan hari ini. Para sekretaris, kepala bidang, pejabat struktural, serta para tenaga pendidik atau pendamping guru SD se-Kabupaten Bangkalan serta adik-adikku peserta Songkènè' Bhing Ana' yang hadir pada kesempatan pagi hari ini yang kami hormati dan sekaligus kami banggakan. Pertama-tama, tak lupa marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana alhamdulillah pada kesempatan hari ini Allah mentakdirkan kita dapat berkumpul, bersilaturahim dalam rangka pelaksanaan kegiatan lomba pemilihan cong dan bhing ana' yang bertempat di kantor Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan. Dalam keadaan sehat walafiat. Kok putus-putus ya? Nggak apa-apa. Kamu. Selanjutnya, tak lupa kita haturkan salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabatnya. Semoga kita selaku umatnya mendapatkan syafaat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian yang kami hormati, kami atas nama pemerintah Kabupaten Bangkalan mengucapkan banyak-banyak terima kasih, khususnya kepada panitia penyelenggara, OPD yang menangani terhadap penanganan lomba ini, yaitu Dinas Pemuda dan Dinas Pariwisata dan Budaya Kabupaten Bangkalan, beserta dewan juri dan para seluruh lembaga pendidikan SD se-Kabupaten Bangkalan dan peserta yang sudah ikut berpartisipasi mengawal dalam rangka kita memeriahkan hari ulang tahun Kabupaten Bangkalan yang ke-494 ini. Ini bagian daripada kegiatan hari ulang tahun Kabupaten Bangkalan yang ke-494. Apa tujuannya kita memeriahkan ini? Yaitu yang pertama, kita ingin memberikan suatu edukasi, pengenalan terhadap bagaimana ciri khas karakteristik daripada Kabupaten Bangkalan. Baik itu dari secara letak geografis, sejarahnya, peninggalan budayanya, kultur, nilai-nilai yang tertanam di Kabupaten Bangkalan sehingga menciptakan, yaitu SDM yang handal dan bisa berkompetitif. Yang kedua, harapan kami tadi, kita sebelum melaksanakan suatu kegiatan, ada pembacaan sholawat, ya, sholawat. Itu salah satu menindaklanjuti surat edaran dari Bupati Bangkalan terhadap penetapan kota zikir dan sholawat. Yang mana Kabupaten Bangkalan ditetapkan sesuai dengan Perda Nomor 2 2019, kita ditetapkan sebagai kabupaten kota zikir dan sholawat. Kita lahir sudah 494 tahun. Luar biasa. Sudah tua, ya. Artinya saya mengharapkan ke anak-anak kami nanti yang menjadi suatu generasi penerus kita menanamkan kepada usia dini yang hadir pada kesempatan ini, yaitu yang masih masa fase pembibitan, harapan kami yang nanti menjalankan tongkat estafet generasi kita bisa mempelajari terhadap karakteristik potensi diri daripada Kabupaten Bangkalan. Kenapa ditempatkan di sini? Paling tidak para anak-anak kita bisa mengenalkan diri terhadap sejarah Kabupaten Bangkalan. Mungkin setelah lomba, adik-adik dan tenaga pendidik bisa mengarahkan anak-anak kita, anak-anak adik kita untuk mengenalkan sejarah Kabupaten Bangkalan yang ada di depan kita. Dari proses penyelenggaraan pemerintahan terbentuknya Kabupaten Bangkalan 494 tahun yang lalu sampai sistem pemerintahan yang sekarang. Ya, tertanam. Mengetahui terhadap kultur budayanya. Budayanya apa aja sini? Karapan sapi. Ya, tahu karapan sapi? Iya. Sejarahnya karapan sapi tahu? Dulu pada saat zaman kerajaan? Iya. Raja itu ingin mengumpulkan para petani. Karena tanahnya gersang, ingin mengumpulkan para petani setelah musim tanam, musim panen, ingin mengungkapkan rasa syukur kepada Sang Pencipta. Diadakanlah lomba kerapan sapi dengan bajak. Itu sejarah artinya. Nah, adik-adik, saya mengharapkan nanti nilai-nilai ini jangan sampai tergerus. Ya. Yang kedua, seni bela diri, pencak silat. Bangkalan juga memiliki nilai-nilai budaya itu. Wisata religius, ya. Di mana? Makam Sayyidina Khalil, Air Mata, ya. Itu dari wilayah itu. Mungkin itu saja kami ucapkan nanti kepada adik-adik kami. Saya ucapkan selamat berlomba. Marilah kita ikuti perlombaan ini dengan bergembira. Semangat ya, adik-adik ya. Mana adik-adik ini? Semangat ya. Jadi anak-anak yang sehat, cerdas, dan bahagia. Demikian dari kami atas nama pemerintah Kabupaten Bangkalan mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Pelaksanaan lomba Congkènè' Bhing Ana' tingkat Kabupaten Bangkalan saya nyatakan resmi dibuka dan dimulai. Sekian dari kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih kepada Bapak PLT Asisten Pemerintahan dan Kesejahteraan. Mohon Bapak untuk foto bersama didampingi oleh Bapak Kadis, para dewan juri juga foto bersama. Sini aja. Berdiri ya, semua para peserta berdiri. Kita foto bersama. Baik, disampaikan terima kasih. Dengan demikian, pembukaan tes talenta pemilihan Congkènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2025 ini telah selesai. Untuk selanjutnya, kita break dulu ya, 5 menit saja. Apa mulai aja langsung? Boleh, Mbak, biar cepat. Ayo, mana suaranya? Congkènè' Bhing Ana' Bangkalan tahun 2025. Yang ada di sebelah selatan, mana suaranya? Oh, yang ada di sebelah timur, mana suaranya? Oh, yuk kita duduk, sebelum dimulai acara ini, kita tepuk semangat dulu ya. Tepuk semangat. Se-ma-ngat. Semangat. Ayo tepuk tangan untuk kita semua. Dan mohon izin Bapak Ibu dan para peserta, sebelum acara ini dimulai, terlebih dahulu kami akan memperkenalkan para dewan juri pada hari ini. Juri yang pertama, beliau sejak tahun 1990 sebagai penari dan koreografer, ikut dalam misi kesenian promosi budaya dan pariwisata ke mancanegara. Karya-karya tari kerap sebagai penyambutan tamu negara, baik di kediaman Wali Kota Surabaya, Gedung Negara Grahadi, bahkan tujuh karya tari beliau beberapa kali sebagai suguhan acara kenegaraan di Istana Negara. Pada tahun 2014, beliau menerima penghargaan Anugerah Kebudayaan dan Maestro Seni Indonesia kategori pengembang dan pelestari budaya bangsa. Dan beliau juga sebagai koreografer tari Gelang Ro'om, di mana tari Gelang ini sudah go internasional. Bapak Ibu yang kami hormati, mari kita sambut juri yang pertama, yaitu Bapak D. Pramuka Atmaji, atau biasa yang kita kenal dengan Pak Pram. Silakan untuk menempati tempat yang telah disediakan. Tepuk tangan kepada Bapak Dewan Juri yang pertama. Mana ya? Hah? Ya, aku sih. Juri yang kedua. Banyak prestasi yang beliau raih, di antaranya yang terakhir yaitu sebagai, sebentar. Prestasinya ya. Ya, pada tahun 2017, 10 penyaji unggulan terbaik non-ranking karya tari dan iringan tari Larung Segoro pada Karya Tari Jawa Timur tahun 2017 di Gedung Cak Durasim, Taman Budaya Jawa Timur. Mungkin mohon izin, langsung saja ya. Juri yang kedua yaitu Bapak Pariska Indra Permana. Silakan untuk menempati tempat yang telah disediakan, Bapak. Dan juri yang ketiga, yaitu beliau adalah pembina seni dari UPTD SMP Negeri 1 Bangkalan. Mari kita sambut Ibu Yulia Fitria, S.Pd. Silakan untuk menempati tempat yang telah disediakan. Baik, demikianlah para dewan juri yang akan menilai para peserta tes talenta pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2025. Baik, ini tidak perlu kami bacakan lagi ya juknisnya karena sudah kesepakatan pada saat technical meeting bahwa durasi waktu penampilan yaitu maksimal 3 menit. Kalau lebih 3 menit, petugas akan langsung meng-off-kan sound system. Kita sudah ada timer yang akan melihat atau mengamati secara langsung para penampilan peserta. Baik, dengan hitungan satu, dua, tiga, kita mulai tes talenta pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2025. Kami panggilkan peserta yang pertama. Atas nama Muhammad Faril Hidayat dengan talenta komedi Madura. Oke, mic. Assalamualaikum, tarètan. Kaulâ Faril mator kalènon. Bâri', tarètan. Kaulâ noro' lomba ollè nomer sèttong, tarètan. Ollè sèttong polè. Mara dhâggi' ko' juara sèttong kèya. Amin. Cek, cek. Kalèbun bâ'ân. Cek, cek, sanga, 10. Tes, tes, tong, dua, satos. Ghulâ, dâ, mè' ghulâ, ghulâ kan manis. La karengka manis, asik. Kaulâ, kaulâ sè bhender. Kaulâ nèddhâ ka'dinto polana adâ' korsèna. Yâ mon bâdâ korsèna, kaulâ toju'. Kaulâ nokona sè palèng ghântheng. Adâ' bhântèngnga. Yâ mon bâdâ bhântèngnga, innalillah. Bâri', kaulâ nèngghu kerapan sapè. Ulèbur. Bâri' sapè sè peccot. Ya, ya, ya. Bâdâ sè asora. Sapè buru, dhuli buru. Oh, engko' buru. Sulungku para' kennèng tembung. Rèngko ngangghu sapèna. Mu. Pa, ko' kalowar nyarè kakanan. Huh, kakanan Bhângkalan kabbhi. Kakanan Bhângkalan kabbhi. Man-nyaman. Bâdâ sè ajhuwâl lado, nasè' serpang, soto Madhurâ, tajin sobi, bân satè Madhurâ. Kabbhi empa', pa'-empa'an, mon tajinna duwâ', dhusa duwâ'ân. Bângko molè ka roma, tèdung. Apa mèmpè Pak Bupati atanya tang cita-cita? Kaulâ jâwâb kang satè. Sella, mon dhâddhi kang satè, nyaman, ludik par-lapar. Kan sambi ngakan. Om. Coba dhiko tang pèpè. Kang gemmoy, gemmoy ta' gemmoy. Hi, hi. Pa, mon pagi angghuy gerobak sepèda, nyaman bisa sambi acar-kacaran. Iyâ, iyâ. Pa bisa sambi akonser. Tè satè! Panyafèna polè. Bom-bom bam-bam mellè. Bang, satè, Bang. Hui, tang atè berkembang-kembang. Jedak, jeduk. Juwâl neng bârung. Nyaman bisa sambi a-DJ. Mon a-DJ, cik, cik, cik. Baik. Cek, cek. Baik. Nomor peserta 1, karena waktunya sudah 3 menit, kami persilakan untuk turun panggung dan dilanjutkan dengan nomor peserta 2 dengan Uswatun Hasanah Abdillah dengan talenta tari. Mon ngalurup dâ' matana. Sirup dâ' seppana, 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 mon ngalurup dâ' Baik, dilanjutkan dengan penampilan nomor peserta 3, Farel Davanza Mulyana dengan talenta tari. Selanjutnya, penampilan nomor peserta 4, Aisyah Ashlina Syafa Ahmad dengan talenta tari. Bu RT berarti. Baik, selanjutnya penampilan nomor peserta 5, Gilang Ramadan Asadullah dengan talenta pencak silat. Baik, selanjutnya penampilan talenta dari nomor peserta 6, Bian Kasmira Kairina Pasha dengan talenta menyanyi dan bermain musik. Oke, cek, cek. Mohon kepada para supporter untuk sedikit silent karena penampilannya adalah menyanyi. Terima kasih. Sesuai dah. Kembhâng malatè potè, bâuna ro'om ngapèng cotè. Ghi' bhuru èpettèk dhâri Taman Sarè, ropana jhângar tor asrè. Bânnya' kembhâng sè saè, ta' seddhâ akadhi malatè. Mènangka pangèsto kaator ka pottrè sè seddhâ akadhi malatè. Kembhâng malatè potè, bâuna ro'om ngapèng cotè. Ghi' bhuru èpettèk dhâri Taman Sarè, ropana jhângar tor asrè. Bânnya' kembhâng sè saè, ta' seddhâ akadhi malatè. Mènangka pangèsto kaator ka pottrè sè seddhâ akadhi malatè. Mator sakalangkong. Selanjutnya penampilan Congkènè' dengan nomor peserta 7, Yusuf Ali Setiadi dengan talenta pencak silat. Selanjutnya penampilan dari nomor peserta 8, Fabella Ratu Fadilah dengan talenta tari. Selanjutnya, penampilan dari Congkene' dengan nomor peserta 9, Muhammad Birali, dengan talenta tari tandheng. Baik, selanjutnya penampilan dari Bing Anak dengan nomor peserta 10, Yasmin Kuisha Velodi dengan talenta storytelling. Bu, sèttong, Bu. Kak mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makam Air Mata Rato Èbhu. Dhingèn bâdâ rato sè asmana Raden Praseno. Dâri ghi' kana' Raden Praseno èyemmong sareng Sultan Agung, rato dâri Keraton Mataram. Ramana anyama Raden Koro, adhingghâl omor teppa' Raden Praseno ghi' kènè'. Saamponna rajâ, Raden Praseno èparèngè kobâsaan kalabân dhâddhi rato neng Resbhâjâ, bân èberri' gelar Pangèran Cakraningrat Sèttong. Raden Praseno ghâdhuwân permaisuri sè anyama Sarifa Ambami. È bâkto Pangèran Cakraningrat mèyos ka Mataram, sèyang bân malem Sarifa Ambami nangès èmoddhâ kabâdâ'ânna. Ahèrra Sarifa Ambami ajhâlânnaghi tapa' è dhisa Buduran Resbhâjâ. Singkat cerita, Raden Praseno jhughân rabu dâri Mataram. Sarifa Ambami acarèta ka raka'èpon. Dâlem carètana, è bâkto Sarifa Ambami atapa' è dhisa Buduran Resbhâjâ kalabân apangghi sareng Nabbhi Khidir alaihissalam. Tor madâpa' kabhâr jhâ' duwâna èmèreng sareng Ghustè Allah. Panyo'onna èngghi panèka sopajâ katoronan paghu' dâpa'a ka pèttong toron tor dhâddhiyâ sè kobâsa è Keraton Madhurâ bârâ' ka'dinto. Mèreng carèta panèka, Pangèran Cakraningrat Sèttong ghighir. "Mè' ghun mènta sampè' pèttong toron, Lè'. Saèstona bâ'eng mènta salanjhângnga toron. Sèngko' ta' patè bhunga, mon kèng coma adu'a pèttong toron." Saporana, Ka', manabi panyo'on kaulâ dâlem atapa korang masenneng atèna Kaka'. Iyâ la, mon dâ' iyâ, kala bâ'eng mangkat atapa polè. Mènta apa sè èkaterro sèngko' ghi' bhuru. Sèngko' abâli ka Mataram polè. Sarifa Ambami abâli ka Buduran Resbhâjâ kaangghuy atapa polè. Kalabân nyo'on bisa salanjhângnga toron tor dhâddhiyâ sè kobâsa è Keraton Madhurâ bârâ' ka'dinto. Arè aghântè arè, bulân aghântè bulân, taon aghântè taon. Aèng mata Sarifa Ambami terros ghili, dâlâ kennengngan tapa'èpon kemmeng sareng aèng matana. Ahèrra Sarifa Ambami adhingghâl dhunnya è kennengngan panèka, jhughân èbâtbât è kennengngan panèka. Dâri ka'dinto carèta molana nyama makam Sarifa Ambami sè èsebbhut nyama makam Rato Èbhu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, selanjutnya penampilan dari Congkènè' nomor peserta 11, Naufal Azilia Wibowo dengan talenta pencak silat. Baik, selanjutnya penampilan dari Bing Anak dengan nomor peserta 12, Anindita Aristamim dengan talenta tari. Baik, dilanjutkan dengan penampilan Congkene' dengan nomor peserta 13, Elgarsyah Wistara Muhammad dengan talenta bermain keyboard. Oh, cek, cek, ya. Cek. Bun. Mator sakalangkong sadhâjâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, dilanjutkan dengan penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 14, Raisa Elmira Fadilah Elmanesa dengan talenta tari. Baik, selanjutnya dilanjutkan dengan penampilan Cong Kènè' dengan nomor peserta 15, Ashraf Rafi Ramdhani, dengan penampilan Pil Dacil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Amma ba'du. Para juri kaulâ molja'aghi, ghuru hormati, sareng ca-kanca sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ sayangè. Macco bherrâs èbâbâna bhungkana sala. Kalambhina lorbok ta' kabuwâ'. Ngèrèng pabhâk ka rèng seppo duwâ'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Allah Subhanahu wa A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Artèna, Pangèran panjhennengngan parènta'aghi sopajâ panjhennengngan jhâ' sampè' nyembhâ salaèn Allah. Abhâktè ka orèng seppo duwâ' hokomma wajib, ta' ngoladhi pasèra. Paghâdhiyânna rèsa. Rèng seppo duwâ' arabât dhâri kènè' kantos rajâ. Bisa ka'-berka' dhâri èkola. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Neng sèttong hadis èsebbhuttaghi, "Ridallahi fi ridal walidain, wa suhtullahi fi suhtil walidain." Artèna, ridhâna Allah bâdâ neng ridhâna kaduwâ rèng seppo, bân morkana Allah bâdâ neng morkana kaduwâ rèng seppo. Mèlana dhâri ka'dinto ngèrèng pabhâghus tèngka polana ka rèng seppo duwâ'. Jhâ' sampè' bâdâ dhâbuwân sè bisa nyakè'è atèna rèng seppo duwâ'. Naudzubillahi min dzalik. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sabellun abdhina akhèri pidato ka'dinto, ngèrèng areng-sareng maos sholawat. Sholatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Sholatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ya Allah, sapora'aghi dusana rama bân èbhu, malar moghâ sennengnga neng è dhunnya bân akhèratta. Cokop saka'dinto dhâri abdhina, korang langkong nyo'on sapora. Ngobângè sala kabilâ pora, manabi bâdâ sala, nyo'on sapora. Bhângkalan maju, Bhângkalan bâkto ongghâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya penampilan Bing Anak dengan peserta 16, Naila Ezra Zerlina dengan talenta tari. Dilanjutkan dari penampilan Congkènè' dengan nomor peserta 17, Anugerah Pratama dengan talenta pidato bahasa Madura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapa' sareng èbhu sè hadir è ka'dinto, bân ca-kanca Congkènè' bhing ana' sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma ampon aparèng rahmat dâ' kaulâ sareng ka panjhennengngan sadhâjâ. Malar moghâ sè hadir èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng è arè ka'dinto areng-sareng padâ maos shalawat dâ' junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng è arè ka'dinto kaulâ ngabâkta'aghi pidato abhâktè dâ' rama sareng èbhu. Ghustè Allah berfirman sè artèna, mangka sabâkto-bâkto jhâ' sampè' panjhennengngan adhâbu ah dâ' ka rama sareng èbhu. Bân panjhennengngan ta' èparèngaghin adhâbu sè ta' sopan, sè sakèrana nyakè'aghin atèna orèng seppo. Bân ghuna'aghi dhâbuwân sè saè, sè sakèrana nyennengngaghin atèna orèng seppo. Kalabân dhâbuèpon Ghustè Allah sè attas ka'dinto, ongghu lerres parèntaèpon, pottra ngabhâktè dâ' rama sareng èbhu. Ca-kanca sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawâjibhân kaulâ sareng panjhennengngan èngghi panèka mabhunga atèna orèng seppo. Kaulâ sareng panjhennengngan bhunga ghâdhuwân pottra otabâ pottrè sè bisa èandhâllaghi dhâlem sadhâjâna kalerressan. Sala sèttongnga èngghi panèka nyarè èlmo sè bhâjheng. Ampon ghân ka'dinto bisaos, manabi bhâdhân kaulâ bâdâ pamator sè korang saè, sè korang sopan, kaulâ nyo'on sapora. Al-afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan dengan penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 18, Erlita Amriana Wilda dengan talenta tari. Terima kasih ya. Baik, dilanjutkan dengan penampilan Congkènè' dengan nomor peserta 19, Alfa Robi Zaini Mahmud, dengan talenta pencak silat. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 20, Adira Az-Zahra dengan talenta tari. Dilanjutkan oleh penampilan Congkene' dengan nomor peserta 21, Fatir Atar Rizky Zunuhai dengan talenta menyanyi. Dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 22, Delisa Ayu Rahmadani dengan talenta pencak silat. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Congkènè' dengan nomor peserta 23, Rizky Rahmat Nur Hidayat, dengan talenta puisi. Budhâjâ Bhângkalan kalabân sapè. È tana Bhângkalan sè panas, abu ngabbhu, angèn ngèbâ samangat. Sapè kalabân ta' sabbhâr, bu. Mon peccot amonyè, tana ngabbhur aghâlâdhâ. Sora orèng kampong aghemma, "Buru sapè, buru sapè!" Sapè aberka', tanana ngebbhul. Atè aghâlâdhâr dâlem kabhunga'an. Kalabân sapè ta' coma aduwân. Namong lambâng adat, lambâng jibâ. Laluhur ngajhâr sabbhâr bân ulèt, nanem samangat sè ta' matè. Saronèn amonyè è tengnga lapangan. Amonyèyaghi irama samangat. Sapè buru, rèng-orèng aberka' noro'è. San mennang, aèng mata bhunga aghili. Hei budhâjâ, hei kalabân sapè, jhâ' sampè' èlang èkakan jhâman. Sabâb è sabbhân tèngka'èn soko nyèmpen sajhârah bân trèsna rèng Madhurâ. Selanjutnya penampilan dari Bing Anak dengan nomor peserta 24, Fatima Az-Zahra dengan talenta pencak silat. Tempatnya di sini tadi. Di Ibu. Di belakang. Di ondhâghân, yo. Anu, tantenya, Mas. Iya, di ondhâghân, yo. Itu. Gunting, ya, Bang. Lurus, lurus saya. warahmatullahi wabarakatuh. Tarètan! Tarètan! Beccè'an! Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sebelum penampilan selanjutnya, sekedar menginformasikan kepada seluruh hadirin bahwa acara pada hari ini ditampilkan di live streaming resmi YouTube channel Dinas Budaya Pariwisata. Jadi, bisa disaksikan melalui live streaming, Bapak Ibu sekalian. Selanjutnya, penampilan dari Congkene' dengan nomor peserta 25, Almer Faras Firzan dengan talenta menyanyi dan melukis. Cek, cek. Cek, cek. Wa' ronjhânganna ètabbhu, ètabbhu, monyèna saden ranyèng, jhân ranyèng, nyennengngaghi ka padhâ ngèdhing. Wa' ronjhâng. ngabhunga, kadhina la ètotop. Roncanganna la amonyè-amonyè, tik tak tik tuk tik tak tik, senneng ongghu. Rèng tanè padâ angabhunga, la ètotop. Roncanganna la senneng ongghu. Wa' roncangan la ètabu-ètabu, roncanganna la monyèna sajân ranyèng-jân-ranyèng, nyennengngaghi ka kopèng padâ ngèdhing. Wa' roncangan la ètabu-ètabu, monyè, monyèna sajân ranyèng-jân ka kopèng padâ ngèdhing. Padhina la ètotop, ngana amonyè-amonyè, tik tak tik, senneng ongghu. Rèng tanè padâ angabhunga, padhina la ètotop. Roncanganna la amonyè-amonyè, tik, tik, tuk, tik, tak, tik, senneng ongghu. Roncanganna la amonyè-amonyè, tik, tak, tik, tuk, tik, tak, tik, senneng ongghu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami informasikan ke seluruh peserta untuk mengambil konsumsi yang telah disediakan di meja registrasi tadi. Jadi, peserta sekarang bisa mengambil konsumsi terlebih dahulu. Silahkan mengambil konsumsi terlebih dahulu, adik-adik. Di meja registrasi tadi. Mohon izin, diralat, peserta untuk tetap duduk di kursi masing-masing dan pendamping yang mengambilkan konsumsi peserta. Jadi mohon bantuannya kepada dewan pendamping untuk mengambilkan konsumsi di meja registrasi, silakan. Istirahat. Cheryl Renata Roselina, 26. Ngapain? Ada yang ini lagi, Ibu? Masih lama sih. Oh, yang sekarang. Baik, sembari pendamping mengambil konsumsi, kami lanjutkan ke penampilan selanjutnya. Bhing Ana' dengan peserta 26, Cheryl Renata Roselina dengan talenta tari. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Congkene' dengan nomor peserta 27, Althof Rosyadi dengan talenta stand up comedy. Sèngko' lèbunè ghu son horèk. Lè-molèna kopèngnga mènta corèk. Plèng-plèngan, lèburannè ghu son Madhurâ'ân. Rama, Èbhu, tan-tarètan sadhâjâ. Pangarèna adhuwân con-locon. Samangkèn adhuwân Congkene' bhing Ana'. Manabi Dinas Pariwisata Bangkalan, dhu' nè. Kepalana Pa' Eko Setiawan, maghugi PLT, napa nèka PLT? Lho, èngghi nèka, dhu' nè. Hadiyana matta'an. Saè ta' lat-malarat samekta. Tarètan! Ka kanto'na jhâu-jhâu, lagghi' pas kerrong. Pas ngan-bânganan dâpa' ka compo'na. Nèka nè sè ghânteng manès, Althof Rosyadi. Tarètan! Rèng Bangkalan rèya bur-lèburrâ sandur, otabâ salabâdhân. È tangghâ manabi bâdâ rèmo, onèng rèmo. Ta' onèng sadhâjâ, kaulâ onèng rèmo polana bapa' kaulâ kalèbun. Bân segghut nangghâ' rèmo è compo', akadhi nèka nè. Eh, bun rabessan! Ya, bubuna! Ya, kabbhi! La, ampon lesso. Obângnga adâ' sè ghâbây abubu. Ya, ghi' alakowa. Adhu, kalèp, rèng kaulâ ghi' na'-kana' morèd ghi'. Wes ah, ajhâr pabhâjâng bhâi marè kalèbun. Kadhi bapa' kaulâ. Nèka nè, Bun Althof. Pasèra onèng pas lanjut dhâddhi bupati. Amin. Mator sakalangkong. Bangkalan bâktona ongghâ. Bangkalan bersè ongghu. Nyara. Nyara. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Ana dengan nomor peserta 28, Faiza Naura Ramadhani dengan talenta membatik dan menulis carakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi. Tunelan abate. Rang-bhârâng sè èkaparlowaghi, kompor kènè' èodi'in, bâjâng è attassa, malan è addhel. Manabi la ngalkal, siapaghi cantèng bân kaèn labun. Kadhi ka'dinto carana bâtek. Malan ècellep, èserrep, laju ètolès. Manabi malan la tadâ', cellep, serrep, laju tolès polè. Kadhi panèka hasilla. Panèka jhughân. Salaèn lebur abâtek, abdhina lebur maos sareng carakan Madhurâ. Kadhi panèka. Panjhennengngan onèng? Panjhennengngan onèng? Panjhennengngan onèng? Pongkoran. Lèngè. Pa. Longo. Po. Parèngè bhisat. Pong. Lèngè. Longo. Ko, ra, na. Papatèn, ran. Pongkoran. Abdhina nyo'on dâ' Bapa' Juri sèttong aksara, abdhina sè nolèsa. Ngèrèng, Bapa' Juri. Abdhina nyo'on dâ' Bapa' Juri sèttong aksara, abdhina sè nolèsa. Ngèrèng, Bapa' Juri. Ma. Da. Du. Ra. Madhurâ. Saka'dinto kajhunèlan dâri abdhina, mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, Bu, nggak apa-apa, Bu. Suruh sini aja anaknya. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Congkènè' dengan nomor peserta 29, Muhammad Zidan Rahman Putra Hadi dengan talenta pencak silat. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Ana dengan nomor peserta 30. Oktavina Idaman Putri. Mohon izin, ralat. Gimana adik-adik, masih pada semangat ya? Mana ini semangatnya? Adik-adik peserta, mohon perhatiannya, masih semangat ya? Halo, halo, halo. Kita tepuk semangat dulu ya. Sepakat tepuk semangat, oke? Tepuk semangat. Se. Ma. Se. Se. Mangat. Sekali lagi, sekali lagi, kurang kompak ya. Tepuk semangat, oke? Tepuk semangat. Se. Ma. Semangat. Luar biasa. Untuk supporter yang dari sana, mana suaranya? Yang di sebelah sana, halo supporter, mana suaranya? Oke. Kita lanjutkan penampilan dari Bing Ana dengan nomor peserta 30, Oktavina Idaman Putri dengan talenta dongeng bahasa Madura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkennalaghi, bhâdhân kaulâ Oktavina Idaman Putri. Bhâdhân kaulâ bhâdhi ajhâbhârraghi sèttong carèta sè bâdâ è Merdeka dhâri Madhurâ, èngghi ka'dinto asal mola Kottha Bhângkalan. È sèttong arè, bhâbhâr pottra lalakè' asmaèpon Lèsap. Salèrana pottrana Pangèran Cakraningrat Lèma' sareng Rajhi Sellir. Lèsap sè ghâdhuwân roba ghântheng, tombu dhâddhi na'-kana' sè ghâdhuwân kajhânnèlan lowar biyasa. Lèsap asareng embaèpon mèyos ka kottha rajâ kaangghuy tapangghi Pangèran Cakraningrat Lèma'. Lèsap nèngalè bânnya' ta' adil sè kadhâddhiyân è Madhurâ Bârâ', amarghâ Bâlândhâ adikte pamarènta'anna ramaèpon. Lèsap motosaghi kalowar dhâri karaton bân alèngghi è lèrèng Ghunong Ghâghâr dhâddhi ghuru maos Al-Qur'an. Nyama Kè Lèsap dhâddhi kalonta. Bâlândhâ kobâtèr Kè Lèsap sè bhâkal ngator karaton jârèya. Kè Lèsap sè ta' ghâdhuwân pangaterro kaangghuy kakobâsaan dhâddhi cè' sakè'na atè bân nèkat mangkat dâ' lèrèng Ghunong Pajudân Sumenep. Salèrana ngaollè sanjhâta arè' kènè', èngghi panèka kodhi crancang sè bisa nyerrang bilâ bhâi kalabân ta' èseddhi Kè Lèsap. Kè Lèsap ngoju' kompeni Bâlândhâ èmolaè dhâri Sumenep, pas nojjhu ka Pamekasan. Perrang rajâ kadhâddhiyân. Rato Aryo Adikoro empa' ahèrra sèdhâ è dhâlem paperrangan. Kè Lèsap pas nojjhu ka Madhurâ Bârâ' aperrang sareng pasughân Pangèran Cakraningrat Lèma', kantos pasughân nyorot. Pangèran Cakraningrat Lèma' alaksana'aghi rencana, èngghi panèka makon ronggèng sè raddhin sareng ngangka' Dhirep Potè, sè artèèpon Pangèran Cakraningrat Lèma' pasra. Cè' lèsap, cè' bhungana, sareng ta' ajâgâ. È bâkto panèka, Pangèran Cakraningrat Lèma' sareng kompènè Bâlândhâ nyerrang Kè' Lèsap ngangghuy tombhâk saktè Kèyaè Nanggala. Bhângkalan! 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 Kè' Lèsap robbhu ka tana, bâdâna èlang, bân bâdâ sowara. Ghu'-lagghu' bilâ bâdâ bul-ombul kalaras keddhâng dâri tèmor dâjâ, tandhâna sèngko' la dâteng polè sè bhâkal mellèsa dâ' bâ'na. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Congkènè' dengan nomor peserta 31, Aka Islami Yunas Muharrami, dengan talenta tari tradisional. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 32, Bestri Azalfa dengan talenta tari. Hadir lagi. Angghuy capènga Baik, dilanjutkan oleh penampilan Congkene' dengan nomor peserta 33, Hudzaifah Himzi Zakaria dengan talenta puisi. Cek, cek, cek. Cek. Dârâ campor mardâ, angghidhân ara jamali. Sasembhâ'ân dâ' jheng èbhu pertiwi. Tarèka ka'dinto èbhu, medhâl dâri sokma sè talèmpa dâlem nèspa, tor nyangsara aratosan taon. Hati-hati, adik-adik, hati-hati. Tarèka èbugel, sowara èdunggem, robâ ta' odâr, labâng ta' adâr-dâr. Nalèka Hiroshima Nagasaki èpajhungèn kolat mardâ, samurai taselpèt, Hinomaru aleppèt. Nippon-Nippon ta' kobâsa nambhâk mok-amok Sakutu. Pottra nyelpèttaghi tarèka, akèrèk mèra potè, majhungè bhumè Nusantara. Tarèka mardhika aghrudhuk, maghundhek jhâghât. Raghâ sè kendhur sakojhur odâr. Nyabâ sè ta' kabâbâ abângbâng alapès bâjâ. Kacong cebbhing padâ asabung, aorak-arak rak. Ta' marduli dârâ sè nyapcap, ta' asap, dârâ campor mardâ, aghâlluwi. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Jebbing nomor 34, Ainaya Fatih Ayatur Rahman dengan talenta tari. Baik. Dilanjutkan oleh penampilan dari Bing Anak dengan nomor peserta 36, Kotrun Nada Jinan Putri Farid Yasin dengan talenta tari. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 38, Arundhati Aisyah Maula Ali dengan talenta tari. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 40, Via Meta Aisyah Az-Zahra dengan talenta tari. Lanjut ya, Om, ya. Hah? Lanjut. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 42, Sofiatul Kamelia dengan talenta kejung. Ada tang mik, Bu, ini ojhân. Pajung. Oh. Ada polè sè ini, anu. Sompek atè. Rassa sè mèkkèrè. Tibâna pok-para kaangghuy jhejjhek kowat atè. Sè aghung mandhâr bellessa. Adhuwâna Bingana ongghu atè, jujur ya molja. Enta' aberri' la-mala temmang kèbâna. La-mala temmang kèbâna. Kèbâna. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 44, Arsya Prilia Putri dengan talenta tari. Suaraku tadi agak-agak kaperrat, ya. Dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 46, Evelyn Batrisya Ainil dengan talenta tari. Baik, dilanjutkan oleh penampilan dari Bing Anak dengan nomor peserta 48, Amiratul Afifah Adini dengan talenta menari. Cek, cek. Cek, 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 cek. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 50. Zahra Amira Rahmani dengan talenta menari. Baik, selanjutnya penampilan dari Bing Anak dengan nomor peserta 52. Syafia Nadifa dengan talenta tari. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 54, Yohana Vanetta Fadlin dengan talenta menyanyi. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 56, Sajia Shanum dengan talenta menyanyi. Tes, tes. Sakalangkong. Dilanjutkan oleh Bing Anak dengan nomor peserta 58, Francisca Adelia Nur Zahra dengan talenta tari. Cek. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Ana dengan nomor peserta 60, Zahra Putri Soleha dengan talenta tari. Dhu jhebbhing tang ana', pangastètè bhing dâlem odi'na. Adhu, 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 dhu. Mon jhâmanna akantha rèya. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Ana dengan nomor peserta 62, Senja Rizkyana Harakan dengan talenta tari. Ser-geseran obi manis, jeng-lajengan dâunna nangka, ker-pèkkèran sambi nangès, jeng-bâjengan romana tingkah. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 64, Hamalatul Azizah dengan talenta tari. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 66, Zahida Kolbi Nadhifa Fitri Zaita dengan talenta pencak silat. Baik, selanjutnya penampilan dari Bing Anak dengan nomor peserta 68, Bulan Atifah Zahira dengan talenta tari. Cek. Cek. Taruh sini. Assalamualaikum, tarètan. Padâ saè, ghi? Para bapa', para èbhu, dewan juri sè abdhina molja'aghi. Abdhina terro nonjhu'aghi bakat tari èngghi panèka tari Tajin Sobi. Ca-kanca! Abdhina ghâdhuwân jargon. Bangkalan bâktona ongghâ, bâktona maju, padâ bârâs. Torè reng-bhâreng, ghi. Bangkalan bâktona ongghâ. Bangkalan bâktona maju. Padâ bârâs. Ca'èpon orèng seppo, tarètan. Dâri rès bâjâ dâ' Bangkalan. Mellè sarong sareng kalambhi. Mator sakalangkong dâri bulân. Sè ampon ngennallaghi tari Tajin Sobi. Salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 70, Kanza Hasna Rizana dengan talenta tari. Baik, dilanjutkan oleh peserta dengan nomor 72, Putri Yasmin Maulina dengan talenta tari. Baik, dilanjutkan oleh Bing Anak dengan nomor peserta 74, Arsy Azkaira Fitranda dengan talenta menari. ghi' bâdâ. Baik, selanjutnya dilanjutkan oleh penampilan dari Bing Anak dan nomor peserta 76, Dania Almira Malik dengan talenta tari. Dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 78, Jania Almaula Ramadhani dengan talenta menyanyi. Cek lo. Cek, cek. Ampon kaalok pahlawan Madhurâ. Taronggu abhilâ kaadilan Nusantara. Trunajaya ghâghâ tor bângal mènangka pahlawan. Salèrana bhâbhâr, pabhâbhârân kottha Sampang. Tojjhuèpon malèjjhâr panjhâjâ dhâri Indonesia. Terros maju, nantang alorok mosona. Trunajaya sèdhâ amarghâ ètèpo bângsana. Namong lampaèpon èbhut-sebbhut salanjhângnga. Trunajaya pahlawan Madhurâ. Taronggu abhilâ kaadilan Nusantara. Trunajaya ghâghâ tor bângal mènangka pahlawan. Salèrana bhâbhâr, pabhâbhârân kottha Sampang. Tojjhuèpon. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Ana dengan nomor peserta 80, Triana Agustina Az-Zahra dengan talenta menyanyi. Cek. Cek. Terro bulân lebur ongghu, cè' sennengnga. Lan-bulânan, Lè', padâ nèkong, Lè', ètèra' bulân, cè' sennengnga. Lan-bulânan, Lè', padâ nèkong, Lè', ètèra' bulân, cè' sennengnga. Hei, lan-bulânan, Lè', padâ nèkong, Lè', ètèra' bulân, Lè', dhu cè' sennengnga. Lan-bulânan, Lè', padâ nèkong, Lè', ètèra' bulân, cè' sennengnga. Lan-bulânan, Lè', padâ nèkong, Lè', ètèra' bulân, cè' sennengnga. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Ana dengan nomor peserta 82, Tiara Zahzi Salsabila dengan talenta menyanyi. Cek. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Ana dengan nomor peserta 84, Jiva Safira dengan talenta tari. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Ana dengan nomor peserta 86, Jemima Jenna Malika Sasongko, dengan talenta tari dan melukis. Mohon izin kepada pendamping Jema untuk segera menyetorkan back sound. Baik, selanjutnya akan dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor urut 88, Suraya Syahidah dengan talenta menyanyi. Kacang Ariel, sebentar ya. Anak-anakku, para peserta, terutama para peserta ya, ini kalian ini masih ada tahap selanjutnya, jadi mohon memperhatikan kesehatan ya, jangan hujan-hujanan. Karena nanti tanggal 16 itu masih ada tahapan selanjutnya, yaitu grand final. Jadi mohon untuk menjaga kesehatan, jangan main hujan ya. Oke. Yuk, sekarang dilanjut ya. Nomor peserta berapa, Kacong Aril? Baik, dipersilakan kepada Bing Anak dengan nomor peserta 88. Tes, tes. Mator sakalangkong. Baik, dilanjutkan oleh penampilan Bing Anak dengan nomor peserta 90, RA Dewi Purwaningsih dengan talenta tari. Duduk, Mi, duduk, Mi. Baik, yang terakhir, penampilan yang ditampilkan oleh Pingana dengan nomor peserta 92, Syakilah Nibrisyah S dengan talenta tari. Mohon izin kepada seluruh pendamping untuk tidak meninggalkan tempat acara karena akan ada informasi yang kita sampaikan nanti. Baik, sedemikian rangkaian acara tes talenta pemilihan kècong kènè' bhingana Kabupaten Bangkalan 2025. Mohon izin, Dewan Juri. Sebelum kita menutup acara, ada beberapa informasi yang ingin kita sampaikan terkait gladi resik akan dilaksanakan nanti besok tanggal 15 Oktober 2025, dan sedikit reminder untuk teman-teman tidak lupa membawa paca'. Jadi adik-adik jangan lupa bawa paca' nanti ya. Sama yang terakhir, nilai tes talenta akan diumumkan nanti tanggal 16 Oktober di grand final karena nilai masih diproses, harus diakumulasi terlebih dahulu. Baik. Abdhina sadhâjâ ngatorraghi mator sakalangkong. Abdhina ngacong Aril. Saka'dinto pamatoran dhâri abdhina, bâdâ mano' crokcok nongko' tas para, manabi bâdâ sala lopot, ta' langkong nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi sekali lagi Bapak Ibu, Untuk nilai talenta akan diakumulasikan nanti pada saat tes perform. Dan jangan